Huria nenolonga di bagasa Yesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera madihita salhukna. Tapuji madibata sen nasaroha do pikrata. Jala taleo maruhata menangin hatana. Lai jumbulu mata pasada rohata martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurung sen nasaroha. Imamang ramoti ati-ati do pikra muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tulpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon di bagasan minggu tanggal 30 Mei tahun 2021 di minggu Trinitatis. Dienek maisen barita na uli na sinurato di si Johannes bidutolu. Mamuka maisen ayat 30 masuk satu ayat 30 pronom. Om mahatani debata. Narosya gijang ido mengatasi saluhukna. Narosya tanaon ima siyan tanaon jelakan na siya tanaon do dihatahon. Dihatidakon narosyan banua gijang ido nani idana dohot na binegena. Gabidang adong nama jakon na hinatidakon nai. Halak nama jakon na hinatidakon nai. Ido sumahapon pabua parsitong di bata. Ay na sinuru ni di bata. Ido makatang akahatan ni di bata. Edang marpa nguhatan ibana mga lehon. Tordii. Naholong doroha ni amay dianaki. Nang dilehod do sa luhu na tutangan na. Nang dapotan hanguluan na silingling na do na makapurse anaki. Alay na sumangoloy anaki dan idaw ni hanguluan sa namiyad do tahirimas ni debata di ibana ido pajahon na. Huria na hinalonga di bagasan Kristus Yesus di dia pehita maringana. Nabudari sada hamitotto masa da film Cina. Ikmen. Di bagasan carita ni pilimi adong ma namarguar si Ikmen. Sahatu sada hutan namarguar tosam. Jala di hutaon nunga gudang jongjong aka perguruan bela diri. Alai ditahi si Ikmema neng pajongjokon sada perguruan bela diri na asik. Ana terjadi. Aka murid, aka naposo, aka anggota di perguruan diri bela diri na asingi dan setuju. Pola nasida pabotohon tu guru dinasida asa unang di pajongjong musenang perguruan bela diri na asing. Jadi diuji ma si Imen molololos ibana buy ma di pajongjong perguruan bela diri. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Molo tapayot ihut doha tani di bata nagabejamita dihita di apala partikyanon. Carita na hamidokko di bagasan patujulo di jamitaon. Hampir sarupa do na diturpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Buasa pola songoni hamidokkon anggota jaha jamitaon sian ayat sebelumna takas do disa dihatidakkon jala dihajongjokon songo dia akan aposo di si Johannes marpanukku tu si Johannes suku-suku dinasida ala na adong na marguar Yesus jen Nazaret patupahon pedidion. Jala pola menurut nami gudang manang piga-piga halak siya naposo ni si Johannes gabi manghito Yesus. Adong ma faktor kecemburuan lisaluhu na sesian di si Johannes.
Mangalu-alu manasida tu si Johannes. Alu-alu dinasida nunga adong musena napatupahon. Padidiyo na asing. Asing siyan si Johannes. Alay damang dahinang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Alu-alu na pinasahat ni salut ak kasisihan ni si Johannes. Dada gabi mabahin si Johannes gabi merasa tersaingi. Justru lam diajari jala dipasitong si Johannes do pamikirion suang songoni hapor siyaw niyak kasisihan na taringot tu Jesus. Hurian na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Masuk mahita tu bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyan. Di bagasan ayat 30 daon songo dia si Johannes maka jongjok kon taringot tu Jesus. Ahama na ditaryason jala na dia tidakon si Johannes. Di bagasan ayat 30 takas dokon ibana. Narosyan gijang ido na mangatasi salhukna narosyan tanoon. Ido mangatasi salhukna. Narosyan tanoon ima syan tanoon. Jala akka na syan tanoon do dihataon. Si Johannes paturakon. Iya Jesus Kristus na patupahot padidiyon iya Jesus Kristus. Nasian Nazaret sa sitong na iba na nasian gijang do. Siya gijang dia do maksud na. Siya debata. Si Johannes nang madok tuak kasisian na. Iya Jesus na patupahot padidiyoni. Ido debata. Alana salhu na naripatupa di ibana. Hobar na diyalo di ibana siya debata. Jala takas do didok si Johannes naro siya tanon na siya tanon do dihatahon. Akahata, akapangajarion na pinatupan ni Jesus Kristus, ima pangajarion manugiho julmay manada rajaw ni dibata. Asa masuk julmay tu rajaw ni dibata. Alana, debatado na masuru Jesus rotu persibion. Jala saluh na nanatahon ni Jesus. Saluh nai ima na pinasahat ni debata. Tu ibana jala debatabe. Nunga mangalehot to dina tu Jesus. Huria nenolonga di bagasan Jesus Kristus. Dia tidak kon si Johannes do saluh na taringot tu Jesus. Diajari ibana do asa anggia niyan holong ni roha na pinatupa ni Jesus gabe manugiho julmai mangulu di bagasan holong ni roha ni debata. Las di dokot ibana do musenang molo na porsi tu Jesus gabe dapotan hangoluan. Alena so porsi tu Jesus o nabura di debata. Diriputon si Johannes do saluh. Damang dahinang nenolonga di bagasan Jesus Kristus. Ujahan nasa tuhita dia pala partikyanon molo di bahasa Indonesia ilokot Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohna. Disuruh dibatado anakna jala mangalehon todina. Nagabis ada suku-suku na nang sirajumata di bagasan parngulota. Buasa ikon suruon ni debata anakna. Damang dahinang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Takas do taboto. Panurun ni debata tu Yesus Kristus rotu portibion sa sitong na patuduhon balgani holong ni debata tu portibion. Diboto debatado dang margugu bejulmai paluaho diri na siyan huaso ni dosa. Anggo dipasobbu debata julmai mangulu di bagasan hadosaon na
hamatea manaikon jaloonna jalabura ni debata manaikon saha ido ubahen na sinuru ni debata Jesus Kristus tu portion asa anggiat salu jol mana sona porsia gabe porsia salu na jol mana berdosa gabe majalo haluaon na siyan Tuhan debata damang dinang nenolonga di bagasan Yesus Kristus buhahita di bagasan parang lotta nunga ta jalo jala nunga ta haporsiai saluhu na ni hati dakon ni si Johannes taringo tu Yesus nunga gabi tabay Yesus gabi bohal di bagasan parang lotta ngotabay ibana gabi sada hangulo di bagasan ngolotta oma na perlu rajumatta di bagasan parang lotta si ganupare huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus molo tajah saluhu na hata ni debataon turpu jami taon saluhu na nahintindakon ni si Johannes taringot tu Yesus gabisada patoguan haporsyata asalantang haporsyata manghitot Tuhan panuruan ni debata tu Yesus jala na dilihat debata todina tu Yesus patuduhon holan Yesus do tutu nagabi dalan nanaing sihutonota asa buhita ima sahat tuharajaon ni debata alini damang daina gudang do pehita dia pala partikianon sajujud do pehita maka tidakon akahata no sana tutu alai turpu jami taon takas paingot do tuhita nahina tidakon ni Yesus sada hasitongan ni debatadoy nasa julma na sumajalo saluh nahina tidakon ni Yesus berarti dang gabi partoap ibana dia raja ni debata pangajarion na pinatupan ni Yesus pangajarion mangodio julmai asamat dapat hangoluan na pinaradi ni debata alay gudang dupe hita dang olo hita mangulu di bagasan pangajarioni akka hagyo di perdagingan do hapor tibi dupe taula di bagasan parngolotta damang dainang mana mahamuna di bagasan parngolomuna molo sa di pangasaw kamuna dupe akka gugun di portibyon jala molo sa porsia dupe hamuna tu salu na hinatidakon ni si Johannes do na hinatidakon ni Jesus Kristus molo na porsia do pihamuna iya Yesus do gabi hato di bagasan parngolomu asa gabi dapo mahangulan na sorasuda gabi bura di debatama naikon jalaw alin ni damang dainang nanolonga di bagasan Jesus Kristus ahado nanaing siyo pepota senhata ni debata na perjulis sa hali hajong jokon jala haporsay Jesusi sen nasa rohap damang dahinang ninalong di bagasan Yesus Kristus gudang do jorma dang olo disaingi gudang do jorma dang olo imana asing gabi ujago sa dibana alay songo si Johannes dang songo ni dipatupa ibana dipatupa ibana do pangoloyon tu debata ditadda ibana do dirina iya ibana perhitian ni debata do nanaing mabuka dalan adorang soro Yesus Kristus damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus hati dakok kamu namay di bagasan parngomuna ya Yesus do Tuhan jala si Pangolo napaduahon siyan hata ni debata nanaing si Rajumatta dia pala partikyan marhiti-hiti hata ni debata na disuruh debata anak na jala dilihat to dina mabain kesadaran na betul-betul mebek kita sadar bahasa mi do kosongan gudang do hita dan sadar do pe dungo do alai dang dungo di bagasan parton dio
martangiang do. Alai dang mangulu di bagas setangiang. Bahasa mi do kosogodi. Gudang do jelma martangiang holang papuas tagas. Gudang do jelma marminggu holang sebatas kebiasaan. Dan menyadari bahwa pamujian na pinatupan di ibana sada pengakuan iman doi di salhukna basa-basa ni debata. Di minggu Trinitatis nasahat tuhita diapala partikenon nenggomos diajarot tuhita ganuk marsada-sada jala om managabi parpudi didokko dia imatuluplonom nang dapotan hanguluan na selingling na do na makarporse anaki nagabi panipuli suku-suku nang tuhita nunga tahaporsiay nang madap hanguluak kita na selingling na udang talusi hatok tadokon nunga amang pandita so di do hataridaan nung adong holong niruha di bagasan parngulomuna manang nung adong di bagasan parngulomuna nang ditadahamu na Yesus Kristus marhiti-hiti ka pangalaho o mana perlu ra jumata di bagasan parngulomuna songon sada tarita taringot tu turpu jamita adong ma sahalak rajaon ditadda humaliang nado burju jago jala berwibawa alai disadetiki diigir rajaon maasa totong hot harajaon na di bagasan parngulon so dia carana diigir rajaon maunang benian ibana pola turun tu parporangan alai tetap dihormati dilatih imana ma piga-piga prajurit perang nama sejago jadi terpilih masalah prajurit perang siat orang biasa terpilih memang jauh yang setiap marporang selalu mabuat di mahamunangan ibana sadatiki marporang marajaon rabdohot prajurit non monang manasida so malna di harajaon ni mula-mula sa perporangan songo sada mabalas di roha tuaka prajurit dipatu pamake ede ulupulo marede masudinang masyarakat menyambut nasida didokon masyarakat ma pinuji maraja nang manaluhon merjuta-juta alai pinuji ma prajurit didokon magori prajuriti si Daud nang manaluhon berlaksa-laksa hacik maruha diraja buasa imana merasa tersaingi buasa merasa tersaingi ibana saat dia tu imana ikon imana do ikon gawe faktor segala sesuatunya damang dena nanolongan di bagasan Yesus Kristus buasa songoni parwa diraja aladang mia betod dini di batah di bagasan parwa jadi marhiti-hiti hatan di batah neng ajaron na tuhita marhiti-hiti ilustrasi neng takas ajaron na tuhita molo nunga tadok kok kita mangulu dihanguluan nasa liling-liling na molo nunga tadok kok kita makaporse anaki dangadong berohan na mangiburu di bagasan parngota songona di dokko di buku di sada Korintus bindu 10 soal holong kasih itu tidak cemburu jadi rajai nak kaningan nami dokko cemburu ibana ada ngadong holong di rohani di bata di bagasan parngolona alai anggo hita anggo samia dope akaroa si songoni di bagasan parngota berarti dan mangulu dope hita disalut akan na hinitidakon di Yesus Kristus na hinitidakon di Yesus Kristus o di Yesus Kristus ibana olo marlea asa marsangap jelma ibana olo di patutoru asalam tibu jelma idokot Tuhan Yesus Kristus ise na olo patutoru dirina iduna di patibu di bata alay nasa jolma na patibu dirina
di patutoru di bata. Alini damang day nang ninolong di bagasan Yesus Kristus. Disuruh pe anakna tu portibion jela dilihat todina. Asa mabain saluh na julmai mangulu di bagasan holong ni rohani di bata. Asa mabai julmai gabi marsada do di bata. Asa mabai julmai gabi partohap dia rajau ni di bata. Hanguluhok kamuna jala jalo hamuna ma saluh na anak ni di batai gabi Tuhan jala si pangulu di bagasan ngulu muna si garopari. Amen. Martangya kita. Pinuji maho ali Tuhan di bata Jehovah aman namin na marabangso di barwaginyang. Disudi asi dot holong ni rohamu na totong dilihomu ti bagasan parulon namin. Nga taruli hami siyan hatam. Apoko mo tu bagasan rohan namin. Asang gia buhay hami hajonjok ko di bagasan gulo namin si ganopari. Mulyate Tuhan. Di bagasan Kristo Yesus martangyak kami ito do Papa. Amen. Shalom. Tuhan mamasumasu hita.